Assalamualaikum, selamat datang di channel Ngapak Rantau. Terima kasih sudah klik video ini ya. Pada video kali ini akan berbagi tutorial membuat konektor masker. Bahan yang digunakan adalah benang polycherry berwarna biru tua dan hokpen nomor 4. Langsung saja, mari kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama-tama kita membuat slip knot. Kemudian membuat 10 rantai. Selanjutnya di sini kita membuat slip stitch. Langkah selanjutnya kita membuat 3 rantai. Kemudian pada lubang ini di sini di tengah ini kita membuat 9 double crochet. Langkah selanjutnya kita membuat 10 rantai. Kemudian di sini perhatikan, di sini kita membuat slip stitch. Selanjutnya kita membuat 3 rantai. Selanjutnya membuat 1 single crochet pada lubang di sebelah sini. Kemudian kita balik. Langkah selanjutnya pada lubang di sini kita membuat 9 double crochet. Hasilnya seperti ini ya, motifnya membentuk gelombang. Kita lanjutkan langkah-langkahnya. Pertama kita membuat 10 rantai. Kemudian membuat slip stitch di bagian sini. Di sini kita membuat slip stitch. Kemudian membuat 3 rantai. Dan di sini kita membuat 1 single crochet. Kemudian balik. Langkah selanjutnya di lubang ini, di sini kita membuat 9 double crochet.
Langkah-langkahnya seperti ini ya. Motif yang dihasilkan berbentuk gelombang. Hasil pembuatan gelombang di sini jadinya bolak-balik ya. Ini menghadap ke depan, yang ini menghadap ke belakang, dan ini ke depan. Jadi hasil tusukannya bolak-balik ya. Kita lanjutkan langkah yang sama sebanyak 7 kali. 1, 2, 3. Kita lanjutkan sampai 7 gelombang. Hasilnya seperti ini ya setelah membuat 7 gelombang. Langkah selanjutnya kita membuat 4 rantai. Selanjutnya di lubang ini kita membuat 3 decrease double crochet, atau 3 double crochet kita jadikan 1. Perhatikan cara pembuatannya. Seperti ini ya hasilnya. Langkah selanjutnya kita membuat 4 rantai. Kemudian masih pada lubang yang sama, di sini kita buat lagi 3 decrease double crochet. Selanjutnya membuat 4 rantai. Selanjutnya skip 4 lubang dan membuat 1 single crochet. Buat lagi 4 rantai. Hasilnya seperti ini ya. Kita ulangi langkah-langkahnya. Perhatikan, di lubang ini kita membuat 3 decrease double crochet. Kemudian 4 rantai. Buat lagi 3 decrease double crochet pada lubang yang sama. Kemudian 4 rantai. Skip 4 lubang dan membuat 1 single crochet di sini. Buat lagi 4 rantai. Seperti ini ya langkah-langkahnya. Kita ulangi langkah ini sampai di bagian sebelah sini, sampai di lubang di sini. Hasilnya seperti ini. Di sini kita membuat 3 decrease double crochet dan 4 rantai. Kemudian pada lubang di sebelah sini
kita membuat 1 single crochet. Selanjutnya kita membuat 12 rantai. Selanjutnya di sini pada lubang yang sama kita membuat 1 single crochet. Kemudian membuat 4 rantai. Skip 3 lubang. Kemudian membuat 1 single crochet. Selanjutnya membuat 4 rantai. Langkahnya seperti ini ya. Setelah membuat 4 rantai, di sini kita membuat 1 single crochet, kemudian 12 rantai dan 1 single crochet pada lubang yang sama. Kemudian kita membuat 4 rantai, lalu skip 3 lubang, kemudian 1 single crochet dan 4 rantai. Untuk langkah selanjutnya, di sini kita membuat yang sama seperti di bagian yang sebelah sini ya. Sama, langkah-langkahnya sama persis ya. Kita buat sampai selesai di bagian ujung sini. Di sini. Di sini kita membuat 1 single crochet 4 rantai. Seperti ini ya hasilnya setelah selesai langkah-langkahnya. Langkah selanjutnya kita skip 4 lubang, kemudian membuat 1 single crochet, kemudian membuat 12 rantai. Langkah selanjutnya, di sini pada lubang yang sama kita membuat 1 single crochet. Kemudian kita membuat slip stitch. Di sini kita membuat slip stitch. Kemudian 1 rantai. Selesai keseluruhan langkah-langkahnya, hasilnya seperti ini ya konektor maskernya. Kita rapikan sisa-sisa benangnya. Hasilnya seperti ini pembuatan konektor maskernya. Langkah selanjutnya kita pasangkan kancing sebagai pengikat masker. Kita pasangkan di bagian ujung-ujung konektor maskernya. Setelah dipasang kancing, hasilnya seperti ini ya. Selesai kita membuat tutorial konektor maskernya. Cara pemasangan tali masker pada konektor seperti ini ya. Perhatikan, kita tidak kaitkan langsung pada kancingnya, tapi kita kaitkan pada pengikat kancing agar tali masker tidak mudah terlepas. Seperti ini hasilnya.
Konektor masker ini juga bisa dijadikan gelang. Hasilnya pun sangat cantik untuk dijadikan gelang tangan. Cara pemakaiannya seperti ini ya. Demikianlah tutorial pembuatan konektor masker dari Mama Kek. Semoga menginspirasi. Matur suwun. Wassalam.